Laithangni salrokni haino 20 June salmario coronavirus ni bagwi ajimung kwrwi biyalo kwlaijak tei coronavirus manjaknairokni nukhungo thangwi mairung khobwi nangkukmani piyaj alu bagwi chubachu riwi kha Tipra Mothani adongrok. Thangwi manjakha MDC Runel Debbarmano karwi kubuni adongrok. Kongdarno thangthani bo saka, a salo Gamsa Kubra Lephunga Somburam ADC village ni khungsiba nukhungo chubachu rijakha tei phainai salobo chubachu rijaknai hinwi. Phungni simi tinta ADC village o, Lephunga, Somburam, tei Bujongnagar ADC village, Gamsa Kubra ADC village o, chwng phungni simi je kwrwi nukhungo mairum, dail, alu, moso, piyaj, je wngmani chwng baglai tongo. Omo chini Tipra Mothani wngwi tai logi chini sub zonal ni joto adongrok borok yak bai yak rwlaiwi chwng jotono ek loge thansa khai je kwrwi nukhung tei corona positive manjak je nukhungo chubachu khailai kha phungni. Bwswk family bakjak kha? Tini mot 15, 15 families no. Chini MDC sir no belai hambai yapharo, chwngno logi ma bai. Chwng kisuta khna kha yang area o covid affected wngma bai, kisuta family osubida, kamla kamla kwrwima bai. Borok thangbai yangnai chwng bono kisuta sahajyo khaina bagwi chini sub zonal pokho hoite somosto kormochari chwng jono kisa kisa rilaiwi chwng tini borokno sahajyo khaina hinwi nokhorjak. Tini no oro chwng Gamsakpura village ya ripaikha, tei kaisa village o chwng kaisa kainwi tongkho rinani, omo pai, ono pore chini program painai ta. Hwnkhe tei sonai chwng bobishoto bo je bubagra chini MDC chwngno je iyo naimani chwng bo khe sahajyo khainani bagwi chaitok tongo. Jate suru 15 jona ya chwng bebakno rinani bagwi thinango bo chwng chaitoknai.